Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu baru kitai peninga betusun kedua ke sekali tu ensera nyabur sebayan ke menua lubang ribut ngiga umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Aa tu iya kita nanya nama meh penyadi umpang deka ditemu kitai ba siri ke siti tu menyadi. Ohh uhh enggai ku dulu nyebut nanga au gadai-gadai kitai nitih ka tu. Tu baru tusun kedua dah. Hmm nadai ngawa. Anang lalu nama nya ngerintas ke iya ngambi ke bisi kena kitai maya lepa duduk dugau-dugau maya lemai kini ni nemu kena kitai beperindang ngelantang ke ati semudah kitai ke tusut runding kitai semudah kitai kelelak gawa aram kitai mending ke tusun kedua ke sekali tu. Nya alai pengelantang nyandau Batu Ilau sepengudah ke berandau enggau Nyabur Sebayan sigi bisi. Nya alai anak nyandau ke diperati kia udah mega besai. Aku empai kala nyebut kita nama anak nyandau ne menyadi. Aa. Nadai ngawa ila kita nemu. Bini nyandau ke benama Lamban iya mega bisi dipeda. Huh. Tentu iya nemu laban iya kala udah berandau enggau nyandau. Umpang mit nadai pulai, orang bukai bisi pulai. Nya alai aku ke nanya mega ba tusun keterubah sapa bini nyabur sebayan ooh tentu betul saut kita sekeda peninga ke enggau aku ngelama tu benya. Em betul benya. Suba kala nyadi indu kelampu. Nyadi diatu tentu betul saut kita. Nya alai lemai nya tetak kitai pandak dia deh nyabur sebayan iya tu tadi bejalai ngagai apai iya uncha. Nya alai maya tu uncha benung duduk deruai nganti orang ke ngangau makai deh. Datai iya deruai dia iya bejaku munyi tu apai. Amat mejunau ke ngada ke aku tang di ke ngibun aku ari mit enda tau ku melakang ke di. Ketambah mega di tuai ke kitai. Nya alai aku enda tau enda madah munyi tu. Pagila aku deka mupuk ngagai lubang batu endur aku ada. Lalu sepengudah aku pulai ari lubang batu. Dia aku deka ngemai nyandau. Kami duai deka nuju belubang ribut. Pia deh ku jaku nyabur sebayan. Nya alai apai Uncha tu tadi merening ngagai mua anak ke dikesayau ke iya. Amat suba lebuh maya agi mit laban nyabur sebayan tu begulai enggau nyandau begulai enggau endu benang mas da menua Emperan Panggau. Enda begulai enggau Junau enggau Benya suba. Tak naka penyinu penyayau pengasih ha baka anak ada iya empu. Iya bejaku munyi tu. Anak ke dikesayau ka aku nyabur sebayan. Kadang-kadang aku merening di anak. Bisi ai mata aku labuh laban aku mensia. Aku meda di tenda nemu lelak. Indah aku diatu mega ngasai kediri empu enda patut belelang jauh agi ninggalka menua kitai. Tang nadai ku enggau mana gadi udah tempa udah diatur baka nya. Kadang-kadang anak aku nyabur sebayan pengidup tu. Baka enda patut ditapi kitai. Tang enti kitai ninggalka danji kitai anak, bah baka ni ku pengidup bala mensia. Enda berasai kadang-kadang aku tinduk malam mata aku kebil-kebil. Ngelama nya aku gali ngelama nya ga mata aku enggai pejam. Amat maku anak Keling, anak Kumang ari menua Panggau Libau. Tang aku enda ulih lari ari runding ke pendiau pengidup mensia. Kadang-kadang enda munyi aku dum. Tang aku kena munyi ukai reti aku enda ibuh. Jalai pesan tangkan aku nyabur sebayan. Agi enda patut laban di ke nemu agi di ketuai kitai di tanah endur kitai berindik. Jaga meh pendiau di. Anang leka kami dum. Kami nemu di ngembuan penemu kelebih ari kami bukai. Tang kami sayau ke di belama nyabur sebayan. Bekenya ku sayau ke nyandau, bekenya ku sayau ke seput di. Enda kala aku ngasuh utai nya betingkah. Ti tinggi sama tinggi, ti baruh sama baruh igat. Ti maya dilelak, belelak. Ti maya dilantang, patut ngelantang kediri empu. Tang aku enda ulih nagang. Enti nya patut dikereja, ni ku di manah. Nya bejaku pementas uncha ngagai nyabur sebayan. Enda berasai megai tandan bau ai mata iya depeda labu. Enda nemu nama kebuah ati tak sinu merening nyabur sebayan maya nya. Betul jaku iya. Kita peninga penemu. Puluh udah ribu udah siri danji Panggau Libau. Nya. Kala mega aku nerima komen ke munyi tu. Enti nadai nyabur sebayan ti nadai emparan. Huh enda kini-kini ensera danji Panggau Libau. Bisi pengamat tang menyadi terus terang aku madah. Ukai nyamai ngerintaika ensera tu kadang-kadang. Panjai aku berunding ka ngeleka ke enda ulih laban tu sigi siri danji Panggau Libau ke dempu emparan nyabur sebayan. Nya alai nyabur sebayan Iya enda mudah iya ngelebuh kai mata. Sigi enda mudah. Tang sekumbang iya ke udah dikambuh em nyadi mensia. Suba iya bedau nyadi mensia. Ati iya udu kudi. Ti udah getar-getar iya udah ngelua ke nyabur iya enda tau dampun ke agi. Tang sekumbang iya idup datur baru iya mega nemu sinu. Nya alai, jaku ke bukai nadai, semina tu meh pesan tangkan ngagai apai Uncha. Apai kitai ditu udah mayuh udah da menua Emperan Panggau. Tu nyuka ke 50 pintu udah kitai ditu. Nya alai, binching embing ngiring bala kitai bumai. Engka bisi kitai ditu ila jadi enggau orang menua bukai nemu sida iya tusun, nemu sida iya chara atur pengawa bumai. Baik apai, aku anang ngira iya laban aku enda ibuh beridup ke bekenya. Mensia amat mensia, tang dalam mensia aku enda sama enggau orang bukai. Ba pengawa umai pengawa ke bukai betanam betupi nya atur mapai. Tu memaya bai bala kitai bumai enda kulu enda ngawa enda kili enda ngawa da tengah-tengah tu ga menua kitai. Anang irau ke nya. Nyadi siti agi ke ka dipadah ka aku. Enti aku lama nadai mulai kediri ukai reti aku tu parai. Tang engka aku belelak munyi kudi nya. Tak aku dulu mindah semudah ke pulai ari Lubang Batu. Nya alai binching bala kitai bumai ngereja pengawa nya ga pengawa kitai ke rumah panjai. Pia deka nyabur sebayan menyadi nya. Lebuh maya seduai ke berandau, dedinga rejat selambar bulu ujak ke tapu keling. Ari sentak. Huh. Jalai rejat kaki lalu nuduk kediri empu. Pia mega ari setak nyin tadi ke bukai lalu mansa gaya kirai bebungai, labung jawa, huh mansa gabang teli. Mansa gaya rimba sida apai beranyai. Mega mansa, ii aki kulat muyung menyadi peda rambe rambe rambe. Lama deh enda dikenang aki kulat muyung. Mansang deh meda nyabur sebayan enggau uncha tu tadi ke berandau deruai sida iya. Ibu Riung nya mih ke bebai ke ema diri empu baru pulai ngambi daun pasa keruju tanjau. Ka nya melauk ke daun pasa mega ibu riung nih. Aa. Datai dia dia daki kulat muyung nanya, "Oh nama randau seduai di uchu, nama randau seduai di igat?" Pia ko aki kulat muyung. Dini nyenemu randau bukai daki pia ko selambar bulu Bujang Langgai Tajai. Randau ka ngayau orang aki nama deh dapat deh enggau orang ngayau. Nundi aku aja diuchu nemu ku udah tuai. Mantap ke buga aku ke kena aku ngadu ke buah pinang ku nyuna dapat. Ni ulih aku mantap bala munsuh. Uhh enda sama uchu nya tuai aku enda kita ke biak ari aku. Nyuka tuai. Pia ko ki kulan muyung. Ada di bantai kia beruga mit menyadi au ha. Enda datai sejengkal manjai beruga nya. Nyadi beruga nya suba. Dekambuh apai Sya Benyang bini nya uhh entua nyabur sebayan beruga nya. Laluh papung besi kena ngambuh duku. Nya gaga ke beruga kena iya musi pinang netak-netak utai ke mit nya aaa agi ditaruh agi kulat muyung. Huh macam ulah. Begitu ke pinang da nya kai. Huh pia ko labung jawa ku ka maku. Di nya Jawa ngambi pinang tanah lembau ti ngambi kaku. Teti makai enda nemu ku agi bagas, bagas hari antu. Ku agi kula muyung ngerara labu Jawa itu chum aya kirai Jawa ninga sida ke betalat munyi nya. Uncha mega tu chum. Pia mega nyabur sebayan. Au. Aa. Jalai kenang kitai panjai enggai mega menyadi menyadi nya alai sepengudah semua utai ke dikerandau ka dia da tetak kitai pandak ari mega nyelemai. Nyabur sebayan udah ke madah ke utai dia iya lalu bejaku enggau bini iya enggau benya. Wai. Jadi pagila aku ka mulai ke terimpu aku ngagai lubang batu. Di nibuh enggau. Nyadi pesan aku beketu enti sida igat sida endu selampai ka ke langit. Enggau sida iya deh. Pia mega di enda tau nak nemuai. Nemuai ke atas ke ngagai indai di kin. Pia deka jaku laban benya suba kala diibun Rani Singka Mega enggau Raja Langit neh. Benya tu menyadi Bujang Lang neh da dambu orang nya. Tau nemuai wai laban aku ka belelang mega aku udah tau. Nama deh udah madah ka apai ku benya bejaku. Kira ka udah madah ga Junau engka Junau ka enggau. Ih enda ku madah ke iya lagi enggau aku iya kai ulih tagang pemau utai ku iya. Iya ti aka enggau nadai nya nanggul. Ih ukai nanggul kena nanggul. Lagi rara kitai enda mih ulih rara. Huh. Agi enda tepulai kediri empu iya ari lubang batu. Pia ku nyabur sebayan. Enggai ngemai apai Junau semalau lemai. Ti dinggai ngemai madah medi manah. Ku Benyang. Jalai ninga jaku bini ke munyi nya lemai nya sepengudah ke badu makai nyebur sebayan lalu berandau enggau Junau. Madah ke terimpu ka ke lubang batu iya. Empu aku nyu lengau maku igat. Nyu lama endar deh enda nemuai. Kai nya dedi aja kada da din. Ku ada din. Bah. Ti kitai nyukin ke magang apai sapa ke ngibun rumah kitai nya saigat nya ka nemuai sida iya ke atas ke langit kin. Orang nyuka bumai orang pia ku nyabut sebayan bejaku enggau apai Junau semalu lemai nyeduai iya ke bekelakar bekelikuh baka nemit. Ei, kai nya nadai selambar deh. Nya bujal angat tajai nya. Sida iya tau. Nya ke ngari ke bilik kitai. Pia ku jaku Aman ga selamba bulu ja ke tepu keling ke jadi enggau anak ambu nyabur sebayan. Nadai nya salah. Hei, enda meh baka kitai di ketuai bilik kitai dapai. Dini ditau ninggalka menua kitai. Ila meh dinemuai kediri. Pia ku nyebut sebayan nyunda munyi iya. Junau semalau lemai degaga nyebut sebayan munyi nya mas inu ke Junau kasih ke Junau tu dah menyadi lama endar udah enda pulai ke terimpu ke lubah batu. Nya. Haa. Nemu nya debai kena kini lalu nama tuju pejalai nyebut sebayan ka ngelawa lubang batu. Besai enda reti pelaba aku nya ke kin. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku peningau ah selamat beperindang ke tuju minggu. Nganti ku nyambung. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peningau.